itulah para cosplayer kita. Oke, Kak Dedes. Iya, kita sudah cosplay. Foto dulu. Oke, keren ternyata cosplayer. Betul, sangat totalitas ya. Tadi ada yang kayak malaikat Malaysia. Iya, Sang Dewi. Oh bukan. Oke, itu dia cosplay kita hari ini. Oke, sambil menunggu nih Kak Dedes. Tadi para juri dance sedang menilai dan kemudian untuk cosplay juga sedang melakukan penjurian. Setelah ini kita akan masuk. Sabar, sabar. Ya, pelan-pelan dulu. Setelah ini kita akan masuk ke sesi yang sangat ditunggu-tunggu. Apa itu? Gak juara ya? Kayaknya mereka lebih tahu deh. Coba teriakin ke aku, kalian mau ngapain habis ini? Lebih keras. Udah pada tahu. Udah pada tahu. Oke, udah pada tidak sabar ini ya sepertinya ya. Pokoknya udah mulai angkat-angkat dikit untuk memulai RPD. Oke, maka kami himbau untuk para penonton dan para peserta yang mungkin ingin langsung mengikuti RPD, event ini bukan untuk umum, jadi langsung aja kalau yakin dan bisa joget langsung menuju ke tengah. Tapi kali ini kita akan RPD-nya menghadap ke sana. Ya. Jadi jangan menghadap ke panggung. Jadi mungkin boleh Bang. Maju aja Kak Ines. Dulu ya. Wow, sangat excited ya. Itu tuh yang di pojok sini nih udah mengenakan tangan. Oke, panitia musik ready. Oke, semua ready. Kurang kencang. Semua ready. Yes. Langsung saja Kak Ines, ini dia RTD. 4, 3, 2, 1.
Five, four, three, Hujan. two, one.